Nahora mbona bijya by'amasinema, umuntu agataruka ukabona amaninja. Nje ndayibonye live. Ubonye iki? Mbebasha fambaye babana nande ko nzidani ko yapfuye. Ambwiye ngo ngire uba ngaha ko nyene inzu yaje. Nyene inzu. Aha nta kijana wambwa. Aha anye si kwa Biyora. Cyangwa se kwa mama wawe. Wambwa we. Okay. Ndagushimiye. Kuri ibyo rero. Kubyo wangize. Kubyo wankoreye. Bitumwa ko nkubona wagafaranga karatwitayeho. Hari byinshi kataduku. Cyamamare. Induru yose niyiki ngaha. Aka gahungu nyimba mwagatoye mwiyarara. Iyi mbwa yimbwa, iki kimayibobo, iki kigunguma, iki gihori mwazanye ngakizana amategeko yacu. Bijya nyene nakubwiye. Boss, ikibazo nuko umuntu ari wamumubona wewe wenyene. We su. Wowe usakazinya bakinga.